Hi guys, how do you say tent in Hebrew? Tent in Hebrew is oil. You have a beautiful tent. יש לך אוהל יפה. O-L. Tent in English is אוהל בעברית. אני הולך לקנות אוהל אחד. I'm going to buy one tent. אוהל, אוהל, אוהל. הלילה אני הולך לישון באוהל. Tonight I'm going to sleep in a tent. הלילה אני הולך לישון באוהל. Tent, oil, oil, oil. That's it for today. Just last reminder, tent is oil. Thank you very much for watching.